Ami a usa marihuana, e poko ta kuminsá sigui di nan. Si bo ta hasi e mesun kosnan di ántes, ta mesun resultadonan bo ta bai tin. Bo mira? Mi di si mi drenta un bar atrobe, mi ta bai kuminsá bebe, kuminsá huma, kuminsá droga, mesun kosnan di ántes ta bin bèk. Mi bai praktikamente leu di Tony. E konseho ku mi tene pa tur hende ku koki, no usa, no, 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 no djis, djis, ni, ni pa kaweta òf ni, ni, ni pa bai puntra mes, pa puntra, ey kiko koki ta, ey kiko ta sibu. Djis un skuch'é un kaminda ku bo por skuch'é leu for di hende mes. Motibu ku hende ta, hende tin un influensia grandi riba hende. Tambe di una bes ku bo sinta kuminsá puntra ku bo ke sa algu, si bo ta hende muhé pió. Mi ta bai pone bo usa sin bo ke usa. Mi ta bai pone bo usa sin bo no ke usa. Mi ta bai daña bida di hende, anke awoki aktualmente mi ta hopi konsiente di kon aki. Praktikamente abo mes por wak mi so semper, mi ta mi so, mi no peta den hende, pasobra tin hopi hende ta hasi kordon. Mi ta dor ku mi a bira baka den sorti koki. Ku mi no ta hasi konan ku ta fo'i sla. Hopi hende muhé no tin bia pa kaweta òf pa yòn, wak mucha yònnan djawendia no ta ku yòn ainda, nan ke sa tur kos. Asta mucha hòmbernan yòn, nan ke sa tur kos, tur kos. Ku nan di ora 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 nan nan ke sa nan ta bin sinta den banda banda òf nan ta bai puntra bo, nan ta nan pa nan aserká bo nan ta kuminsá por ta sierto chansenan ku bo. Enanan bo ta kuminsá bo ta kuminsá na ta kuminsá na yega na bo. Hende ku hende hòmber ku awendia ku ta usa ku tin hopi aña. Nan ta korupto, nan nan ta asina sabí, nan ta hendenan hopi, hopi, hopi wise. Primer di nan, nan, nan ta, nan, nan, nan ta manipulá bo di un manera, so e palabranan ta asina tantu bunita, e duna asina tantu bon, i nan ta bisa, e ta mustra bon, parse bon, pero e no ta bon. Por ta dor ku el a bira un kustumber, el a bira algu normal. Bo mira ku hende ta bisa, ai no, e ta, e ta, praktikamente hende awendia no ta wòri ku sierto kosnan, ku motibu ku el a bira un kustumber, el a bira normal. Pero hende hende un hende awendia ta saca probecho fu hende por ta un inocente yega por ta tin shen yelo of 50 yelo un persona ku tin gana di huma saca su probecho e ta e ta dice un cuminsa duna un tiki probecho un tiki y nana e pone ta cuminsa nana e problema ta cuminsa no no ku persona ta dune pero esun ku a usa e ta bin bek e ta bin bek e ta keda bin bek. Koki ta inkribel. Bo ta purbeli, bo ta keda riku. Bo por stòp un aña, dos aña, pero bo ta bin bèk ku. Mi konosé personanan ku stòp shete ku ocho aña, bin bèk ku. Bo ripará mayoria di hendenan ku ta den adikshon awendia, tur ta personanan ku tin bon studio. Mi konosé personanan ku ta piloto di American Airlines. Ami mes ta un MTS bouwkunde. Personanan ku ta tremendamente den bon skol. Bon ku tur kos. Praktikamente tur dia di papia ta skucha mi papia ku nan mester wòrdu papia, pasobra tin biaha hende bisa hende. I nan no ta kere. Ku bo muhé ta pasa bo dilanti sin ku nan sin sa ku ta bo muhé. Pakiko? Dikon e motibu? Por tabata ku un muhé ku nunka un pinta, nunka un dress su mes komo debe ser. Pero el a bai den amiga, amiganan ku ta mal amiga, ku tin e amiga tin un amigo i e amigo tin un otro amigo. Anto el a influensiá bo kaba. Ora el a influensiá bo, bo tin ku kambia pa bo pa bo brainwash bo bo kasá. Anto e táktika ku tin awendia, ku hopi hende no sa, e persona ta kuminsá pone un peluka, e ta pinta su kara, e ta rusha su kara, pinta su boka, e ta pasa bo dilanti sin bo sa ku ta bo muhé pasa bo dilanti. Bo mira? Eseinan ta kosnan ku hopi hende no ta kere. Nan ta bisa, No ta tur hende ta meskos. Mira, tin asina tantu kosnan ku ta pasando awendia ku hopi hende no ta kere. Ta débil di un parti, ta débil den den hende muhé. Mi ta un persona, yo ku mi tin bon estudio, ora mi para ketu mi ta bini tur kos di biaha. Mi ta hende hopi plaka, ora mi para ketu. Anto semper mi haña muhénan bon, muhénan ku tin plaka. Sea ora di ku un dòkter, ora di ku un jefe dienst di hospital, bon, noem maar op. Muhénan ku ku nan ta bisa di klase, pero ora bo kuminsa konosé nan bon, muhénan oredor. Anto ami ta débil, ora mi kuminsá haña un problema ku muhé ke pone, anto mi no ta hende ku ta bebe. Anto mi ta kuminsá dal serbes promé, anto dor di serbes mi ta kuminsá usa. Dor mi kuminsá usa e nan nan tur kos a kambia, no? Pero. Pronto mi ta stòp di biaha, mi sa mi sa esei, no ta bai dura muchu. Puntra hopi dje a dikon dami, hopi ta siña kinan, bo ta kai den un trastorno. Ora bo kai den un trastorno, bo ta kai den, e ta por bira un trastorno mental. Ora e bira un trastorno mental, e por bira un lokura. I ora e bira un lokura, einan e problema ta kuminsá. Pasobra bo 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 no ta bo ta inkontrolabel, bo ta inmanehabel i bo no por hasi nada mes ku bo mes. Bida ta keda inmanehabel. No bo ta mobay, no bo ta mobay. Nada no ta no no ta normal, nada no ta bon pa abo. Pone hendenan ku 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 ta traha ku adictonan djis para ketu pasobra e manera i sistema ku nan ta traha nan ta kere ku e ta bon, kaminda ta ful fout bezig. Un ehempel, dòkter, psikiatra, un un psikólogo. Un dòkter ta siña for buki kon pa traha ku un pashènt i e ta traha ku e pashènt. Un un psikólogo ta siña for di buki kon pa traha ku un persona, e ta papia ku e persona. Un psikiatra a siña for di buki kon pa dal e hòmber un hangua pa laga e kana menos perdé res di su bida. El a daña hòmber su bida, daña famia su bida, su famia tin ku keda lucha kuné el res di su bida. Komo el a kende kana menos un lolo ki men di e hòmber no ta sirbi pa nada mas. Pasobra el a siña for di buki kon pa dal. El no a pensa yin di un momento pa duna e hòmber un chèns den su bida. No simplemente el a tuma desishon ku e buki a siñ'el kaminda e ta ful fout bezig ku e buki. Humanidat ta algu. Algo algo mas delicado. Pasobra yu hende no sa con e e sentimiento di un persona. So tin bia bo ta papia cu hende, e ta tende kinan, e ta sali aya banda. Pero tin hende ta comprende un persona, pasobra e ta e ta sinti locual cu e homber ta papia papia cune. Pasobra e sa e dolor di e homber cu ta papia cune. Un hende no sa esey, no ta wori di bo papia cu bo, papia cu demonio tin cu desta el a pasa ya. Persona ta sinti y eynanan e sentimiento ta bira cu. E ta trata di busca un moda tòg di aliviá bo di un manera di busca un moda poko poko yuda bo. Pero e mester ta un persona tambe ku sa kon pa hasi esei. Un persona ku por yuda hende ku esei tambe. No ta pasó ku nos ta yòn, nos tin ku hasi mal uso di e bida. Pasó ta e mesun mal uso ku nos ta kometé den formashon di e mundu kruel.